Omojumbe bw'ensemo y'ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira Mweshimiwa Stephen Mogaka nigo arure okoboria gochia ase abaibori baenekie baikirie amarieta y'abana babo baria bagochia gosoa ase chiuniversity ao ao kwegendereria ase chisemi ase chiabisi chi'ekegancha kia NGCDF ime y'ebunge eyio erio gokonya gose gokonya eabisi eyio koroberia buna bagochia konyara koba bagosirwa. Kagokwana aya ase ekanisa ekanisa egiadventista ensemo ya Masosa egotoka ime ya Nyamaiya omobaso bw'erituko ria rero nigo omosike mogaka agiikeirie ebikore bie chiburaburu ebiabere bikoenekigwa ase emeiga ao ao naboigo amang'ana ayue ase arire eira yogochia gosuguma amachiko ase ebunge erio gotanga ebikore buna ebio. Nababoririe monkonye abana abwo babe ase register ya ofisi ya CDF, egere manye ng'a abana baito mbarenga bare korwa, egekogera nariete emuma gochia ase Nyasae ng'a mwana ore West Mugirango takomisia ebasari. Igo goika mong'e amarieta ayio bono, ekero kaa nkorangerigwa ng'a eira eri nariete ng'aki nakorete. Tiga ngambigwe ekiina eki ekero mbwate amarieta ayio ase ofisi yane, naende bataragenda, omoerio bw'omotienyi oyo inche nkobaa etransport bagochia koripoteria rituko ritang'ani bakogenda ase eyunivasiti, soka moranche ng'a abana abwo tobamanye mapema, egekogera inche omonyene abana abwo. Na inche nomowakili. Obekire ekomiti bunge engima eria etenenerete amachiiko onsi pi nekeene gia Kenya. Abasacha bande barabwo, ekero amatanga abwate ekeririanda buna eki are, barabwo ebagocha, emeremo yabo neri ng'a aye ekwang'iberete chikura, aye gwakorete ki? Ase esauri yaigo bono richiiko goika rimekigwe rikore egasi. Nere esababu nababoretie bunge Baria bonsi batenenerete oborendi bw'abanto, inki keragere omong'ina okwereire taegwe ribaga riaye arere omwanchi oye? Inki keragere ekanisa eria omonyagosira agochia yachire koreta amasikani y'omoerio na komosabera Nyasae amobeke ase agiya, mbaegwe ribaga bakore emeremo yabo buna ekanisa? Mang'ana ayio takoba naende gosiiga abarandi baane, bono tenena igoro. I have told myself, ninsinyu gasi ende yonsi, inche buna omowakili, goika torete proper protection ase abanto baito bagosasima, ase abanto baito bakorera, na ase abanto baito baikaransete egesangio kere recognized namachiko.